icang. Capang icang, jit icangé engging, ya, ya. Capang icang. Capang icang. Capang icang, basang icangé gedé, ya, ya, gedé nyentuh. Aduh, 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 aduh. Sakit basang kala bala saté Sukadaya. Ah, gedé, gedé. Wih, Jang Dwagung. Kéné né Dwagung sing gedé banget. Wih, Pak Jiang, Pak Jiang. Ya. Aduh, né beli masa ngedéng di bencingah, ngedéng basang gedé. Lah, ati kita Dwagung istri. Oh, kudiang kala janiné pada saté Sukadaya. Oh, kala sing ngidang bangun. Sakit basang kala. Denu, denu, den. Wah, iya, kena jumpa. Oke, oke, kena dulu itu. Ah, ngebug, ngebug basang kala, ci basang. Yang tapi, tapi, kayak itu nih. Wadi bani nyaman ci gedé basang kala. Tinyo takonnya cara kono. Aci, Pak, Pak. Aci, Pak, Pak, jak kala. Aci, pilur kala. Ya, mu pang telu. Makané, yén ci bani-bani, Pak, jak Dwagung, ci 15. Ané jani paling melah tangkil najung kala. Ya Aji Agung dini di Kediri Raja. Tangkil mangkin. Takonen semayané. Ih, saja, Dik. Tiang bodoh masih niki ngajak Madé Rai. Yén kénten durus. Enggak, aku ancongan nih, Pak. Wéh, sampun, sampun riki di bencingah. Wéh, ori baraké. Wih. Kija ya suwung mambung dini di puri. Meh. Nah. Wah, nunas lugra. Nunas lugra kala Aji Agung. Aget, luwung jantung Ida Dwagung. Wéh, sing eda jeg bah bisa Ida. Dah, kesiang. Ayo, tiang ucap panika. Cening, cening Raden Cupak, tadi mano, cening, cening. Wah, dadi ngelen-ngelen ngejoh-ngejoh Aji Agung, amara kala ngoyong gén dini di puri. Kéngkén semayan Aji Agung, eh. Yén kala ngidang matiang raksasa menaru. Ah, kala kasakapen ajak Yadi Galuh. Tur maning kala kal dadi raja dini. Angis saya wakti, saya wakti. Makelo, makelo kala ngantos Aji Agung. Semayan Aji Agung tuh. Men kéngkén Aji Agung. Nagih janji nih, Tut. Duh masku bapa. Aja paksa agana. Duh, cening, cening Raden Cupak I Déwa. Duh, cening apa dan sumanang saya tekén janjin bapané, cening. Iringane saking ari. Alon-alon I Déwa makta pikayun, alon-alon bambanen, bambanen pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Alila, alila. Duh. Ibur manah ratu sané sungsut, ibur manah ratu sané apa dané kepiambongan. Perang, perang dékung ulat. Duh. Sampunan Ratu Brahmantya, perangan perang nika, Ratu. Selimbur ing aksara haji. Ah, napi pang ten manah Ratu sungsut. Aksara aji anggon nglimuran, sai-sai makta sastra nika anggon nglimuran manah Ratu. Aja milupa sesama. Ratu dados Gusti riki, pang ten remrem. Sangkaning napi astane, prabramatiane Ratu, pang ten luput Ratu. Nah, cening. Kutu Ngurah Cupak I Dewa, mantring anom. Ngudiang dadi aji nitya wacana. Nah, kene tas jani. Kemu I Dewa ke taman remih ya aden I Dewa ni. Ya Satyawati. Ah, kala belog, kala sing nawang apa, Aji Agung. Oh, kala sing bisa masastra-sastran. Yang penting kala payu tek dung aja ya, dulu. Monto kene deh kala. Cocok, cocok, cocok. Setuju, setuju, setuju. Apa aji tetuah monto? Madak ada sing Ida Sang Hyang Prama Kawi, nyak nyena jeneng ayu. Tekene Dewa dumadak penyak. Ayen keto sing nyanang Aji Agung sumangsaya. Wah, kala ngalih yadi galuh ke taman. Wih. Lawon durusang. Ke taman. Durusang Aji Agung, durusang. Oh, kala ke taman. Ini Aji Agung, yadi dia Satyawati. Ayen keto, ayen keto. Oh, kala ke taman, durusang Aji Agung melungguh. Nggih. Bang Hyang titiang ngiring Ida Dua Agung anak. Orin alon-alon nyen Gusten tie pang sing jejeh ke Dua Agung istri. Ae. Oh, jadi dewa kenoper, kengken carane ngelemasin anak bajang. Ayu bener, ayu bener. Sing nyanang Aji Agung sumangsaya. Tadi nyeceneng keras, nyajadi nyeneng. Durusang Aji Agung, durusang. Sing nyanang Aji Agung sumangsaya, durus Aji Agung. Nah, ya kita lautang cening ke taman. Gaji bang, di puri malu ngantos. Nah. Lautang Aji Agung, okol ke taman. Yo, deh. Oke, oke. Gelis, memani. Ayo, Dut, ayo, Dut. Bang, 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 ngiring. Di taman Ida Dua Agung istri. Oh, di taman. Ajak penyeruan nih. Ah. Dua Agung, Raden Pak, Agung istri. Diajak dua penyeruan nih. Oh, dum. Dum. Ah. Weh, jangan deh bangkiang kala masakit nih. Ah, kala nyantos malu. Akhir. Aji lok-lok di taman. Yen badok guin kala. Bangkiang titiang ngeruruh Ida Dua Agung. Ayen keto, kala nyantos malu. Masanak nemun, masanak. Ngareng itu, itu, Pak. Alen-alen jani di taman. Oh, nyinawang di pancor nih di rai manusnya. Nggih, Ratu. Nggih. Ngudiang ada lelasan dini. Nggih. Nyen orang di rai lelasan. Ngudiang ada toke majujuk. Ah. Tawang, tawang deh rai nih anjing pelacak nih apa kada? Oh, anjing. Dong Dewa Ratu gedenan kalung beli ken awak beli dong. Makelo-kelo bisa mati teteh kalung beli. Deh, ai deh, deh, ai deh, dong deh rai, Bu. Anun dah, aduh. Ah. Nah, kengken nih. Nah, kengken maksud beli nih. Mara nepukin dia nak bajang bo caro cacing kepanasan kene. Jak. Kalian ngajak sirap bisa ngasen beli. Grogi, grogi ya, deh. Grogi. Dong mesti grogi keto nah. Yang lo kan sing grogi nepukin nak truna. Apa? Hah? Ngekuang mabuang. Ngekuang mabuang ya, Cen? Ngekuang mabuang. Bisa mau bloodbath masih anu celenguk em. Eh, kudia ya mau munyi nih. Adi bisa. Kegiat kejang menyingang. Aduh. Aduh. Nang ijo, kudia beli repot, nang dia repot. Omone jegeg deh dua istri jam makesiab beli. Mengkebah aja ya. Sejak ngawak Ida Dua Agung istri orang. Ida Dua Agung istri orang sih mengkebah. Omon kebah. Nak padahal mendrem itu ya. Eh, yen ci ngomong tengkremeng dek kolong ane, panyak goloh pesu munyin ci ne. Ya os ke kuping kita munyin beli sing kena ban ngeresep. Lima selesai sama jeruk anu jeruk peras. Ya adane lekat. Gelang ngengsap kena adan ci ne, nyen adan ci ne. Hah? Hah? Melang ngomong. Mana jane? Nyen adan ne? Mana sate? Bahasa Indonesia adan itu. Oh, mana sate? Ci sing bisa ngajum gelah. Ajum. Nah, tok kengken patut nih yang mana jegeg nih Dua Agung istri medal. Atur gending apa nang ceker pangada, apa ngobaktin saya. Ah. Sing pecah. Suud monto cai gradag-grudug, man gustin ciné dija? Tugas beliné kadén ngiring Ida Dwagung Ngurah Cupak, kemudian beli jak dua kan dini. Gelah dot ketemu ngajak gustin ciné dija to? Ampun, ampun néngél niki, ampun néngél. Penéngél, naliang bulanan kudang bulan suba gelah sing kacunduk. Do nak kéto nah, tangkilin. Oh, Ida Dwagung taler kénten, sampun rindu. Yén suba kéto tangkilin, Paman. Mana tangkilin, Beli? Dwagung. Oh, kolok, kolok, kolok. Masuk pada yang pernah sakit. Wah, jangan adéng-adéng, aduh. Ya, Ratu Rai. No. Kéto nyan semangat belin gelah, calon rabin gelah to. Mara ngenah gelah langsung makeblés, Beli. Ah, kolok, kolok, ah, kolok di kali. Makelo tiang sing kacunduk ngajak beli. Nak dija mirib ragan beliné? Ah, kala ngantos-ngantos nak di galuh ditu, di purian. Ngantosin déwék titiang. Ayu bener. Beli. Titiang sampun ja ngiringin ragan beliné. Sakémaon sapuniki beli. Duaning kari anték-anték iané iba naru makeliaran dok kari idup samian anték-antékné. Yén dados tunas titiang. Yolas beli, pademang anték-antékné benaru. Yén sampun padem samian anték-antékné benaru, rika waru titiang ngiringin ragan beli. Oh, buung kala tedong jadiné, buung. Buung kala tedong. Adéng-adéng, adéng-adéng, jangan lemah, jangan. Aduh, rengas. Adéng-adéng, adéng-adéng. Boya ja buung beli. Sakémaon anték-anték yéné benaru kari. Sapunapi nika? Wah, sing nyandang Adi Galuh semangsaya kén beli. Aja kala geginan mula mesiat, bang kala ngolas anték-anték i raksasa menaru. Kayun beli. Bang udiang sing nya, men bo Adi Galuh nengorin. Ora. Yén sapunika, Bli. Bénjang yén sampun padem samian anték-antékné benaru. Cutet né titiang ngiring ragan beliné. Ah, yén kéto Adi Galuh. Ada pinunas kala bena besik marep Adi Galuh. Inggih, inggih, napi punika durus, durus. Asediang kala prayunan sekondén kala mesiat. Prayun né, Rai. Prayunan. Gampang, Bli. Yan apa suun masoda. Oh, suba nah. Né jani kéné. Nggih. Soda nak suba ada, cai tinggal nyemak. Nggih, sampun wénten di bener. Pelantanan. Nggih. Suba ada di pelantanan, lan kemu cai menyemak. Nggih, nggih, bang yan titiang ambil. Inggih, Ratu, titiang sampun usan masoda kemawon jantos gunung pada bos-bos. Titiang pacang ngiring Ida Yari nyagayang indik sodan, Bro. Ayen kéto, ayen kéto. Oh, kala nyantos prayunan kala. Titiang mapamit. Yén suba kéto lapang. Ada pangidéné Adi Galuh, bang kala lahan ngematiang anték-anték menaru. Gaé cenik, ning kadang ngenan. Waspadang iban ci pada saté Sukadaya. Nggih, nggih. Isinan malu basang. Nunas prayunan itu. Ayo bener. Nggih. Bang Hyang titiang ngrereh ke perantanan. Aku lo nyantos di. Ayo durus. Nyemak prayuné lan. Nyemak prayuné. Dabdabang, dabdabang, dabdabang. Adéng, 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 adéng. Iya, opak keding itu Bagong Anom. Yo. Yo. Wih. Ampang angin, ampang angin. Ampang angin, ampang angin. Ampang angin, kan sudah dia penyok tu. Oh, dia. Dia, ayo, ayo. Yang, yang, yang. Apa, eh? Beh. Wih. Magenap mesti. Oh. Siap. Siap. Kacang. Beh, dia macicik. Sahur. Sahur. Beh, apa macicik? Ni macicik ni. Beh, sisit, beh, sisit. Oh. Bagong. Bagong, lalu, lalu. Lalu, lalu. Ya, apa bahasane? Ya, apa bahasane? Hah? Ya, apa bahasane? Wah, kita I Gedé Cupak. Ah, sedia, sedia, Adi Galuh. Nggih, sampun sedia, Tu. Dini, Jang, dini, Jang, dini, Jang, dini, dini. Ah. Weh, dulu, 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 dulu. Ayen dar kolo bé siapa? Yén ajang bé siapa? Bé lindungé makangan. Bé lindungé makangan. Ayen dar kolo bé lindungé. Yén ajang bé lindungé. Oh, bé taluhé makangan. Bé taluhé makangan. Apa paling melah kecepokan kelo? Pura, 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 pura. Ayo bener. Wih, ayo durus, durus. Ah, kolo ko merayunan, cicing dadi celapat-celapat. Apa nasa? Negak, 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 negak deh. Mana ini? Woi, woi, woi. Kumang, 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 kumang. Bang udah alangan si kolo, oh, sedang merayunan. Kumang tu. Umah dumun tangané. Umah dumun. Ngerti nak kesehatan tu. Wéh, dah, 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 ngoyong, ngoyong, ci, ngoyong, ngoyong, jangan gitu. Umah kalau liman. Ah, cek. Wah. Aduh, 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 aduh. Aduh, macan dia kena, aduh, aduh. Aduh, aduh, tabia, tabia. Tabia. Aduh. Ah. Ayen kéné sing kedas liman pel. Kedas, kaluwung kedas. Oh, kolo sing demen kedas-kedas pada penasaran. Kedas, né mau balik. Bakal sasah deh kolo. Iya, aduh. Aduh. Ah, ayen kéné emara kang. Oh, ya, ngah, ya, ngah, ya, ngah, ya, ngah. Ben menyi jani kéngkén. Bakal tutup kan kolo merayunan, cicing dadi lapat-lapat. Wah, né soléh. Aduh. Kemudian ya bebasan, ajang ya bebasan niki, niki ya. Niki, niki, aja. Niki, niki. Kumang, kumang. Sumurin kalau tidak dapat-dapat, kalau kan udah malu. Aduh. Boy. Aduh, duh, kéné mekel ci ada jang cara sepur. Ajang. Kedua macam. Ada di duri bacang, ada di muka bacang. Duduk malih, duduk malih. Duduk, duduk, duduk. Wah, disakit bacang, kalau suka daya. Ada, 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 ada. Ah, kalau kemukuran, aduh, aduh. Wéh. Ngujang ditu, meju. Wah, di misi bé urutan. Bah. Bé lindung gading, gading. Bé, bé, atuh. Wéh. Lindung gading tu cacing tu, tu. Wih. Aku lo ke merayut basang, kalau duduk bé urutan jando, tak tutup kan, Bapak. Wéh. Wih, aduh, aduh. Jak madok kan nasi, saur, bacén, aduh. Jak cacing, uyutan, magenep aduh, di becik tu. Apa sing ci kenyel ngiring kala? Ci nunas prayunan. Aduh. Wéh. Apa nu? Asibak danginan ci juang. Asibak dauhan ci juang. Pang sing kala ramé ro. Apa tunas tiang, bu tiang, ini bu tiang, bu tiang. Apa tunas tiang, ini bu tiang. Apa tiang? Ah, bedik kén Kang Wang, pang ngisi basang kén. Kéné, kéné dong. Ci nyuang sampiané, cang nyuang dulang. Wah, ci ayo. Ingetan ben besik. Apa itu? Dedauhan panjak-panjak makejang pang ngiring kala. Oh, panjak-panjak di Kediri. Ayo, bener. Ngiring Palungguh Ratu. Adané pangapih dini jagat Kediri Raja, pang prasida masih milu magebug. Patih duwé. Ayo, bener. Ah, nggih, nggih, bang, yang titiang naon panjak-panjak sami. Lain kéto kula nyantos. Iya, dulu, dulu. Apa dan? Di apa dan? Atau. Aduh. Aduh. Tekap tunggué, tekap. Tekap tunggué. Aduh. Boleh. Énggal, énggal, énggal. Suud to. Bin, bin, bin. Bin, bin. Aduh, ya. Adan pules iba mu. Kujang cang igelin kéné-kéné, cang. Lén ci makarpétan, cang lebih sugih maaspalan, Ot. Yén dini nyalonarang sing liak ngamah truk ngamah. Om Swastiastu. Méh bonkah, né. Gisang ya, oh, aduh, guminé jani répot. Bingung tiang sibuk nih. Sibuk menerima tamu. Kurenané kanti stres. Semengan tamu mulih honya, mulih nyakupang lima. Mohon doa restu. Kal kija kéto. Tiang maju, maju jema kéto. Soréné bin teka mohon doa restu. Wéh, di péngkolan-péngkolan telas panduké mapasang. Mohon doa restu. Iraga tuni ba soré kéto. Pak, Pak, mohon doa restu. Nggih, tiang mohon 200.000 kéto. Kéweh ngurusang guminé jani-jani jeg prajani ramah konyangan. Oh, coba sing ada gaé apa. Takonin di jalané sing nota apa. Nah, kali raga jamané mula murip melénan. Yén nu koné dadi panjak percis topéng bondrés. Mata gedé. Gedé-gedé matané kéné. Topéng bondrésé gedé-gedé matané. Kain sampi dauh jurang nota. Bo dadi raja cara topéng Prabu begini. Cenik-cenik song matané. Kain cicing di malu sing nota. Anak soléh. Ujang tukang plastik, ada cicing-cicing. Arep plastik. Gini, tukang. Yén ada kena jaja apa mai? Kalah. 50 kalah. Oh, ini dia Betara dari Sabang sampai Merauke kalau Acep tuh Betara tiang main spirit niki gitu. Pelih tuh judi, nah sing kéngkén spirit, antara spirit jak spiritual beda tipis. Hanya misi tual legen, makala antara kafe jak pura beda tipis. Yadnya patuh, mulang pekelem, mendem pedagingan, patuh tuh. Di pura ngenteg linggih, di kafe ngenteg sebeng, patuh. Onyo enteg-enteg nih. Penyor di pura, di kafe misi. Misi lampu bin. Umbul-umbul di pura, di kafe ada. Mangku istri di pura, di kafe bek. Ané busanané moné-moné tuh. Mangku istri tuh. Peragan Ida Betara Sri. Itu Mbak Dewi ngajak Mbak Sri tuh. Ngemargiang tirta duur méja né gini. Mun merik mayadnya di kafe mulang pekelem mendem pedagingan seranané melénan. Yén di pura sampi, godél, cicing, angsa, gitu. Kebo terakhir, yén di kafe, lélé, deleg, julit, lindung paling jelek. Kéwala tiang ajak nyama nih sing ngabis pikir tiang, apa ya masalah nih? Ajak ngigel sing jain bareng-bareng majalan. Yén ada masalah apa tuh sing ngerti? Dilakuné Pél. Pél. Ini gamelan benyah mengkéné. Jengat, kejengit. Ada bojog sama lunak megamel. Oh, lunga gamelané. Tompél. Pesuang iban cainé. Pejalané sada ngégol. Bungut lambé. Adéng-adéng, adéng-adéng. Terus adéng-adéng, terus. Adéng-adéng gigisang. Terus. Terus pang ganti amah aspalé. Ujuk. Hah? Kan langsung. Bo misi penyandelan mik, Bu. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Cakupang limané pang beneh iraga ngrastiti ring ajeng kahyangan Ida Betara, semeton ida dané sareng sami. Bang iraga genah dini ngaturang ayah pang gumanti slamet. Nah, matur. Harus iraga berani berbuat yang positif. Selama manusia berpikir yang positif, maka selama itu manusia akan menjadi lebih baik. Yo, beci. Angkala cang ngorin ci, silakan. Manfaatkan dengan baik. Gunakan waktu. Kok Ai, ngai. Ada tahu, ida dané sareng sami. Kenapa ikat rawai? Becaik, becaik, becaik. Ih, mengenah, ci. Tawang, ci, calonarang. Macanda, ci. Yan bo calonarang seken, né, cang lemut seken, né. Kadén sinuk cang main, né. Ratu ida dané sareng sami, sira sané nguningang, anelo, anesi, anerang jero, uning ilmu pangliakan ugig. Yan sega saja mula wanén, mai, amah tiang. Wah, hebat. Wanén. Amah tiang. Tiang. Tiang yén. Tiang listrik. Sekenang ngundang. Néh, yan mula saja nyén ja ada né dini. Mirip ngelar ilmu pangliakan ugig matiang nak sing lablih. Yan saja bani antos lut né. Tiang ke mulih ngajanang. Jantan. Apané jantan? Engkeng. Lodé nang antosang apa antosang lodné? Kain cici né. Mulih to. Cang macam. Nawegang di tiang. Ratu ida dané semeton sareng sami surya wénten ring wewidangan Penarungan dan sekitarnya. Né wara seken, né. Di tiang sengap dadi pragina saking jagat Tabanan. Né wara. Ayah mriki sangkaning lascarya ngiring Ida Betara. Sira ja. Nyén? Ané wikan-wikan. Né sakti. Ngelarang pengliakan. Pengliakan. Yén mula sangkaning ririh, sangkaning wanén. Au. Niki, isengap, uling pidan, siap dadi caru. Ada siap dadi caru. Ingat. Coba ulang. Sira ja sané wikan-wikan. Nyén ja bener sakti. Bisa ngeliak. Bisa ngeliak. Budal alih sabuké malu. Né sengap. Mulai, mulai. Né sengap. Sengap né. Uling pidan. Uling pidan. Siap dadi caru. Au, yén engko dadi caru sing nganapau. Ci jeneng ci siap dadi caru. Ci ajan-ajan. Ngundang mula kéto ngundang. Ngundang, Kang. Mula kéto, dija kenehé. Tiang sing makirig. Oh. Dija. Di margané jalan. Wih, hébat né mara demen, Cang. Di pasih lautan. Hébat. Éngkén, éngkén. Dija kayun Ida Dané sareng sami tiang ten makirig. Sing makirig. Di margané jalan. Di pasih lautan. Di kabelé setrum. Cang bisa ngékétau. Ci cang ké uluk-uluk, Cang. Kadén lah sekon di margané jalan. Ci uluk-uluk, ci cang. Isokir ci, yo. Kir. Waduh. Né lemu apa ya gamel tondén mulai ciba pesau. Adi telah penyakité pesu nah. Nah, cing ruang, cing ruang. Ah, kemal, kemal. Ci lemu lengeh né. Wih. Cara ngamis makro sué. Cekeceng, cekeceng, cekeceng. Ngepa wah dada pang sokir. Ngecén yang bawa gede. Wih, terus kéto kan, eh? Tuh kan? Tuh kan? Pelih munyin cangé. Enggak. Yang pengorang ajak panitiané, Pak, tiang ajak dua gén ngigel. Au. Ané niki nak mara seger, maan kena stroke pidan kéné apa tadi? Iya. Iya. Ada. Eh, ci gamal besuwut. Iya. Apaan, Ci? Iya, iya, iya. Eh, ada. Doja kéné, ibi cicing makerah ngigel yo. Né mara ningeh munyi gamel nang. Iya, iya. Eh, gak. Ada. Yan né tengil, né tengil ke semeng ngigel né. Woi! Ci lemu apa ci né? Gamelan tondén mulai ciba pesu gamelan besuwut ci nu ngigel bungut cupai cara ja siap kebaing, kebaing. Matur na ci né. Muné pedampiak Ida Dané sareng sami tingal ci penonton dini berkelas, kelas ekonomi, kelas eksekutif, kelas VIP, kelas selat, kelas ekonomi di betain. Kelas VIP di duur mendai. Oh, kelas eksekutif majejer. Kelas selat, selat tembok ada. Hargai. Matur nak ci né. Uling pedampiak nak kuning ke nonton. Bener? Mik, mik, idupang mik. Ada. Letai, melutai. Ah. Baik, baik. Bawa, Bang. Turun, turun. Gagal cang nasi ya dua orang mau. Orang cang matur cuma gamal, cai. Ci tengil manci ya. Mek, yan nak panitia yang bo mau persiapan kéné, bo pasti luung persiap. Tak tuk, tak tuk, benyah mek naik. Bedik yang pin. Ding. Oh, hidup. Pak dong. Hidup dong. Bang, Pak. Wah. Ci lemes stres ini. Siap ke si Abang Bayu kan, ci. Upin bedik, upin bedik. Bedik, kan? Oh, bener. Oh, bang. Ya amah ca bungut ci ya dua ni ya. Orin cang cai matur magamel ci mic upin ci. Tadian ci jit siap ni upin-upin ci. Matur dong, boy. Sangsot ca bungut ci. Sabar, sabar. Kok sabar ni cai ben cai. Woi, jangan marah. Di sini ada upacara. Nanti Tuhan bisa marah. Apan? Nah, cing matur. Menana ci ka pura tangkil rahayu otaknya. Matur kan. Melajah ci dadi jelema pang bisa ci ngelah etika, ngajak timpal kéngkén iraga. Di pura nyén ajak acara apa nih? Mabasa, titi basa, titi laksana, titi basa. Tuh iraga perlu melajah. Adi lantang ci bungut ci nah. Cang pesu cang ketuan ci, yo pesu pin yo ketuan ci. Tengil mabo nai. Ah, bener. Cai matur. Lo lén-lén bebang galah matur, yo ngomong pin. Bang, nah, yo lah galah, bin yo. Masa yo kena yo? Nah, yo lah galah. Begini liman, bin munyi. Masa yo kan? Nah, bang, nah, yo lah galah, yo pesu, yo munyi. Yang pesu, yang. Oh, mucine mara panjang kali lebar. Ci ngorin timpal bisa, ci sing bisa ngudiang. Ah, ceng. Matur, Ger. Cia, demen sen ci ngugul timpal. Punya timpalnya aku panglima, ya uyut, bin. Apane usak nak ci bang galah, ci nganggon galahe. Itu terpengaruh jak munyin timpal biasa, ibu. Pang kadung punya aku panglima melajah, Om Swastiastu. Ah, bungut ci mara panjang kali lebar, bungut ci. Ci cang gorin ci, ci siap. Cang siap. Ci siap. Nyén matur. Ya. Cai, matur. Banyak timpal gitu, Bang. Bener. Nah, Bang, Bang, ya kalah. Iraga sing dadi ngugul, yang boy, yang anu, ngugul. Bang, ya nak iya lah galah aja nih ngomong, Bang, anu. Nah, siap aja nih. Nah, ini ci matur, matur, ci. Nah, anu. Nah, silakan. Bonyak siap aja onyo kan lu. Nah, terus, kalau iraga harus ngerti itu. Nah, silakan. Panggil ya. Aduh, aduh. Empat dia munyi nih. Bungut sih tuh. Woi, lén bau bungut cupit munyi cara Upin Ipin. Gedean munyi jadi kayak. Ah, jangan cicil mau apa, cicil terus, terus cicil pada wajib. Betul, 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 cicil lain banjir terus ngomong di bahasa, bahasa, bahasa. Jelema apa, jelema dia ngerti, betul. Nah. Betul, nah, cuma sing ngomong, dia bisa ngerti, di bahasa, bahasa, makanya cicil biyen, cukup. Pada cicil ngerti apa? Cicil biyen, cukup, orang tabar, pada cicil lu baca apa, terus di mana ngomong? Nah. Cicil biyen, ngomong. Pada cicil, pada cicil, pada cicil, pada cicil, cicil biyen, cukup, orang tabar, bisa ngerti, betul, betul. Ya, sama di mana, cukup, ngomong. Nah. Namanya biyen, cukup, ngomong. Pada cicil. Lu mau apa, Cine? Bungut cupit ngerepet munyi. Main banci main. Lek grup ci mau. Jangan. Ada masalah apa? Sabar, sabar. Aduh, tompel. Aja bungut cupit ngerepet munyi. Nah, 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 nah. Lo jual, gue beli lo. Kalau lo, lo, yes. Aduh. Kan? Ci matur. Itu, nah, ci madarsana, ngatur raya, barang-barang. Ci menyang moja telu, ci ngerti mengerosi agama, peragama, ci kan harus bisa nemu dan tatwa masih. Tatwa masih, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Yang caranya ngorman, ngorman, timpal sing bisa. Ngorman, timpal, orang ngorman. Ya terus ngomong gitu. Ya, jangan bilang ini dana isi, jangan ngerti-ngerti. Timpal lagi cuma pemerintah dari biar ngomong. Pemerintah dari biar ngomong. Isi jangan ngerti-ngerti. Pemerintah dari tinggi lah, ibu. Saya bilang apa, tatwa masih, dan masih. Bicara agama, agama saya ngerti. Udah, bikin saya kenal. Terus Sabar. Sabar. Begitu, Pak Serap. Ci bungut ci. Sang boyong, boyong, boyong. Adah, né mara jelema cenik lebihan kebet né oyong. Nah, ada iya nama, ada iya nama. Tengil yang bawa lak kemo boy. Yén iya nem ci menjago dong nasi lawan no. Bajan cang bongore nu biasa. Nah. Matur. Nah, tengil. Nah, ada iya nem. Nah, di inget nah dija ada lemah telung iraga nah harus ngelah bayu ada iya nem. Yén iya nem ci benyah. Tadi cing oto apa di kesempatan jelema sing ngerti cing. Jelema apa sih? Maksud, jelema apa sih? Apa jelema apa sih? Ini ama, ini ama. Ini ama. Ini ama, ama nih. Bagaimana ngamah? Bungut Anda lebih besar. Tawang cia. Engkai. Yé, pamargin dosan apa ada urusan cupak eh. Au? Yé, menaruh suba kematian. Matai. Yé, sing nawang ci, di tepi sireng gumi begrubug. Mi, sing nawang ci. Sajan to. Jejak aten cang. Cuma cangé ada nak mati ben ibi. Engkai. Mati, lemahné gedé. Mon. Misi tato, Mbak. Karena prinsip yo koné. Engkén. Nandurin karang awak. Maksudnya? Engkén dong. Benerné kan nandurin karang awak melajah. Au. Metato. Mati, Bi. Mati. Di mati né sombong né minta ampun. Ati sombong. Pas mati kan nyiramang, Bi. Bener. Dengokin cang kemo kasa abang, gula abang, bas abang, metakon sing. Ci lemo stres né. Bi nak mati kengken nak metakon. Benerné yén mati terhormat kan bangunang ibuné kejep. Mara teka yan. Negak malu cang kadung mati jep to. Bin pules. Ci ben stres sing, Ci. Sing ben nak mati to. Angkala jani kengken menjadi lagu. Sing ngerti cita gumi bebenyek. Au. Yén sing mula idok, apa adané tabeng wijang dini tangkilan. Tangkilan. Ha. Men kada main aja jalan. Lan pasang anu kasih apa? Kasih apa? Kasih apa? Saksanu. Ah, gitu. Sing saksanu. Ngening, kai. Gening angon. Gening, nai. Om gening. Kegancangan pejalané adeng-adengan. Ah, kegancangan adeng-adeng. Dija ada nak bobo gegancang bin adeng-adeng. Ngerti apa? Kegancangan pejalané tan rerena. Oke, tuh. Jalan. Ci lemo lengeh, Ci. Maksudnya? Ci lek-lek, Ci, oyong, Ci, ban, Ci. Timpal ngiter-iter nak barang, nai. Maksudnya? Ngiter, nai. Melinder? Au. Masa dini tembus, Ben? Iya. Ini jo ngoyong langsung. Ceritane, ceritane. Oh, misi cerita? Au. Ya. Wah. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Enggai. Dija man meli langse kene. Enggai. Pradane menyatu ajak kainne. Sing ja menyatu mula samur dong. Enggak, enggak, nangkain. Tangkilan, tangkilan. Tangkail, tangkail. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih, medal-medal Palungguh Gusti Patih. Niki titiang minakadi parekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Ari Wiji. Ya, aduh, ci dia. Patih ci lemo bungut. Sorry, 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 sorry. Ambisi dadi patih buung dah. Gila, boy. Engken ci sing man suara to. Ari Wiji. Karenga saturan lirang, wali cerakan nira. Mapan wus weruh tiking swadarma. Jumujug sira wrakaryan patih siung wesi nuru kang anuwanihanan. Mijil Ida Kriana Patih maring Aden Yamoton menerima servis motor uji mobil. Adi to baca di lemah lengkap. Oh, kencang tuh. Lah. Ci udiang kemo baca ci. Bil! Ya! Bil! Ya! Sengat! Ya! Melayani setrum aki. Ngap. Tiang. Tiang melayani setrum aki. Ke di samping panggungé misi ada nia motor melayani setrum aki. Kedék kai kéto. Kedék irit. Hah? Ya. Oh, iya, nunaning pariyatna, nunaning pariyatna. Oh, inggih, oh, inggih, oh, inggih, oh, inggih. Mapan kala mangké sira watis siung wesi biparaya yah tuahing saba. Ah, Ida Krana Patih pacang tedun ring saba manala. Nah. Mawas kita prasama. Inggih, sampun, sampun. Nah, penereng. Kinaning meni. Ya. Deleng, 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 sira tuanmu. Inggih, inggih. Durus pamumu, palungguh dukun, dukun mungun. Inggih, medal numun, kéngkén tiang ngeleng, tahunan medal. Ya guwuk benci-bencingan. Servis malih, servis. Hah? Wih, tompel inan korupsi ci. Dados, dados. Nak maroko katih ci doang bongkos ci ngamah roko. Niki gigoi, gigoi. Nih kualitas langit. Hei! Ya. Oh, iyo, jawira benar ika. Ai, waliau. Hei! Ya. Oh, iyo, nulung pariatnya. Kaing, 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 kaing. Kaing, kaing. Ri kapan uang titiang tuna sayaga. Ri kapan uang titiang tuna sayaga. Ngiring pamangkin Palungguh Gusti sampun ya sat sakarat. Eh, si bungut si cara knalpot. Wah, melayani setrum aki. Ah. Hah? Ya. Do cilen-len, do cilen-len.